Ég valdi list og nýsköpunarbraut út af því að mér fannst þetta vera spennandi og áhugaverð braut. Það mjög mikið í boðið. Það kvikmyndaáfangi, svo tónlistaráfangi, forritunaráfangi, það hönnunaráfangi, það teikniáfangi, það bara allt frá milli heimins og jarðar skilur. Þú lærir alltaf eitthvað nýtt og þá geturðu nota það kannski seinna. Maður á aldrei að vanmeta það sem maður finnst gaman af. Mér finnst í fyrsta skipti í lífi mínu eftir að hafa lært svona eitthvað í 10 ár í grunnskóla. Þá líður mér eins og ég sé að læra eitthvað og ég viti nákvæmlega hvað ég að gera. Ég meira upplýstur hvað ég þarf að gera til þess að ná einhverjum áfanga eða. Fyrir þá sem eru virkilega skapandi og vilja fara eitthvað áfram með það, þá myndi ég allavega að tjekka á list- og nýsköpunarbraut í Menntaskólanum á Ísafirði. Því þetta ógeðslega gaman.